Хӗлле сунарҫӑсем, пулӑҫсем, вӑрманҫӑсем тата пысӑк хӑвӑртлӑхпа ярӑнма юратакансем юр автоҫунасемпе анлӑн усӑ курма пуҫларӗҫ. Анчах Чӑваш Енре нумайӑшӗ ҫав хӑватлӑ техникӑна саккун ыйтнӑ пек регистрацилесси пирки пӗлсех каймасть. Юр ҫийӗн ҫӳремелли ултҫӗре яхӑн хатӗртен ҫурри ҫеҫ тӗрӗслев витӗр тухнӑ. Йӗрке тумашкӑн ҫулсерен республикӑн техника инспекцийӗ профилактика мероприятийӗсем ирттерет. Чӑваш Республикин чрезвычайлӑ лару-тӑру министерстви, ҫул ҫинчи хӑрушсӑрлӑха тӗрӗслекен тата патшалӑх техникин инспекцийӗн ӗҫченӗсем Атӑл леш енче тата Атӑл ҫинче ҫӳрекен юр ҫунасене тӗрӗслесе тухнӑ. 214 хатӗрӗн хуҫи техника хӑрушсӑрлӑхӗн правилисене епле пӑхӑннине тӗрӗсленӗ. Рейд вӑхӑтӗнче 14 водитель ячӗпе протокол ҫырма тивнӗ. Ытларах ҫак ҫитменлӗхсене тупса палӑртнӑ. Юр ҫунисене Чӑваш Республикин патшалӑх техникин инспекцийӗнче регистрацилемен, ҫул ҫинче ҫӳреме ирӗк паракан удостоверенисем ҫук. Юр ҫунисене техосмотр кӑларман. Икӗ водителе удостоверени ҫук пирки штрафланӑ. Ҫакӑн йышши мероприятие регистрацилемен автоҫунасене тупса палӑртас тата ҫул ҫинчи хӑрушсӑрлӑхран хӑтарас тӗллевпе йӗркелеҫҫӗ. Юр ҫинче ҫӳрекен техника хатӗрӗсене саккунпа килӗшӳллӗн вӑхӑтра шута илмелле. Юр автоҫунипе ярӑнма юратакансем ытларах Атӑл ҫинче ҫӳреҫҫӗ. Ҫавӑнпа водительсене ҫӑмӑллӑх кӳрсе Шупашкарти Таса Троица монастырӗ ҫывӑхӗнче ятарласа юр ҫунисене регистрацилемелли, техосмотр тухмалли хушма уйрӑм уҫнӑ. Ҫавӑн пек алайӗнче пулни питӗ лайӑх пире, мӗншӗн тесен ак халь иртсе пынӑ чухнех кӗрсе тухрӑм, техосмотр тухнӑ. Малтан чупмаллаччӗ, халь ун пек мар ӗнтӗ халь. Ак веҫ алайӗнчех. Инкек-синкек сиксе ан тухтӑр тесен юр тӑрӑх ҫӳремелли автоҫунасемпе пӗр хӑрамасӑрах ҫула тухма малтанах урхамахсене патшалӑх техникин инспекцийӗнче шута илмелле. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Антон Вовк.